Tänase tüümane osa sellest raudrestiku ajast. Ülma saab vaikselt aru, et tõenäoliselt oli see unde. Ja nüüd on siis üks teinud. Jumalad hakkasid Inrelindesse tagasi tõema. Oli ukutund. Rauaga sest õgub täiesti eeslise, siis autoi või lukas manarunust. Nad saavad otsima armastust selle eren nutme, selle pärast kannatame suuremaid kastaati. Kui kõige noorem minvanitsi on üle astunud, tema käsust siigitanud inimesega lapse, kelle on hinge, kes oskas tunda armastust. Aga kiusu kiur, kes see tahadi vend ütles. Inimene liiga albut oskaks armastada, nagu jumalad armastavad. Ja seepärast näen ma maa peal. Ja sellepärast näen ma maa peal. Kiis on neid ja neid, kes tegelikult on nelha, et ei saa seda ajalust kavalist viia. Ja taati ütles. Inimesed kõik taati kiusu kiur endast ei ma laida. Skaige mulle seda, mis ma olen teile kinkinud ja mille mardus maa peal ingas. Aga ärga aige elused inimesed. Siis saab kiusu kiur teile üle võidu. Ukutunnil, siis vaikka maha, ukutunnil peab tõde välja valla pääsema sõnast siis autoi. Ma tahan teie rääkida sellest, mis on Irvendis tegelikult juhtunud. Mida te selle tõega peal hakkate ja kui teie enda otsustada. Räägi keskis ka rahuleid, ma olen tõotanud, et minu lapse mõrtsukas sureb ja sellest ma pean. Autoi võib saha sellest ühesite juurde võtsi tükki rauta tangide vahel ja vain see süte peale. Ma tundsin, et Kaljuvaldi palmilt siis autoi. Saatis mulle keskjalga sõnum, et Irvelindis sündin tirvuse kuritöödis. Ja siin küpseb vandemist hukatus kogu kuninga vallale. Kaljuvald kutsus mind appi, aga palus, et ma toeksin nagu muuses. Ja siin räägite mulle kõigest lähem, mis on sündinud. Nii ma tegin. Kaljuvald oli minu vana ja sõber. Ja ta ei oleks sellist läkitus saatnud, kui see oht ei oleks olnud tõsine. Ja pidi olema midagi, mis takistas sellest on isandale rääkimist. Kaljuvald aga ei enanud enam kaua. Ta oli mingi vandenu liiga lähedale jõudnud ja ta tapeti. Seda ei saa sa kindlalt öelda, uuris rahuleid. Ma otsusin teile ja jõudsin nudumäele, kus mind ründas sõge, arpu ja lemmite. Ta patras suus palju lollusi ja tahtis mind ära tapeta. Nüüd on ma kindel läheb veendunud, see on kõik, mis lemmita mulle rääkis või sõladusi. Need ei olnud hullus uimas onimised, millest ta kõneles, vaid ruunides püütud ennustused. Ma olen kindel, et lemmita oli jumalata poolt ära valitud mees ja oskas näha varjatud asju. Tema vaimu teisel pool inimeste maailma viie pidid neil on mürgised seeni. Nii kaotas ta oma meelemõistus ja läks peast sõgedaks. Aga tema ennustused olid täpselt, tema ruunid ei valetanud ja ma ei oleks hirvelinde mõistatust lahendanud, kui poleks kuulnud lemmite sõnu. Sa käid, et teadis, kes hirva tapab? Prahvatas rahuleid. Ei, seda ta ei olnud. Teie kõik olite tema ennustusi kuulnud, pidetanitsite neid sonimiseks. Lemmite läks sõgedeks, aga tunduda ja inimese ära. Vanu pidas ta noorteks ja noori vanadeks, see tähendab, et minevik tulevik, kui tema peas sassi lõinud. Asju, mis on olnud arvasta veel eesseisuti seda, mis on juhtunud ammukartiste peagi saabunud. Ta ei olnud udumäe juures valmis juhuslikult. Teadis, et ma tulen ja teadis, et ma toon tema surma. Tahtis enata, tahtis mind tappat ise ellu jääda. Aga ma saatus vastu ta ei saanud. Ruunid olid talle pakkunud pääseteed. Kahi rebas olid ruunid õpetajal lõpetanud. Ja lemmit rõhkis mulle. Ei kahi rebust rebune on oma liha ja oma veri. Kui lemmit oleks oma rebase kahinud, oleks ta ehk ellu jäänud ja mina surnud. Aga ta pidas rebastama lapsest ega tahtnud teda tappa. Minul ei ela teanud vaid ehk mõni viiv. Kui jõudsin minu orjad ja valevi nool tungis lemmite kahel. Nad olid mind otsinud ja rebas oli tahtnud neid eemale pilata. Nüüd tõnud mõelda rebase jälgi. Nägi mind ja päässi mu lemmitaga suri. Me tõime ta kolnuga ja Irvelindest see rebas jooksis tema kaas. Veel praegu valvuta on peremehe kannut.
sa nägi meile rebasid, tühjetas nägesi naise tõi nukk sirvelindi peale. Nuhtus ei armu end mind siin kusti saata. See nuhtus algus väga ammu. Kogu sõudu ootas hetke millel salvata. Talvel lõid esimest korda siis, kui taud oli ning aameine mehis surid. Järgse võttis ta kalju aldeelu. Siis suri hirva. Järgme pidi näha mina. See on siin te loodatud võtta ja siis rahulid aga valksad pakatis järgselt. Mürhitada on lihtne ütles auto ei vaga, kui liiga palju inimesi imelikult suures, siis hakatakse kahtlustama. Hakatakse küsima, ringi vaatama mürgitajat otsima. Undel pääses mürgisurmast just kui viimesel hetkel juhuse läbi ja juba sosistatakse mürgitamisest. Kellel oleks undel mehise hirvasurm kõige rohkem kasutanud tuivetile loomulikult. Ta sa räägid pähutas tuivet ja tõrgistest tagant välja. Ta tõenda, mina olen kedagi mürgitanud. Veel ei oleme seda öelnud, tähendas auto. Ta tõenda, et selle mürgitamise tee sihli jõudeks on liiga raske ja oli võimalus, et mõrtsukas tabatakse. Üks kuningapaegu mürgitad, et saavutakse teiste elude järele seda hoolsamalt. Sobiva jõhuse leidmiseks kulub aega. Igatahes mõrtsukas oli mürgik katsetanud ja nüüd jättis ta selle. Pealegi tal ei olnud vaja mürgitada, kui lindesse jõudsin mina, ei olnud tal enam vaja mürgitada. Ei siis, et nõges vihas, et ei ta ei mürgitanud arpe, et ta needusti mõrtsuk ise kohal. Ole vaid neine kõhvas rahuleid. Siis mina olen see naine, võitis nõges. Sinul ei ole enam õigust mind oma naiseks nimetada, sina ei suutnud meie poega kaitsta. Siis pidanud selle mehe ära kegistama. Pean su kinni, kui sa vaid ja tegelikult nõges on üks sõna saavata üveki. Just nii oleks pidanud juhtuma. See mõrtsuk tahtnud, et tal ei olnud tarvis hirvalt tappa, sest tal oli hirva kõrveldamiseks üks muu nõu korratud. Hirva ei olnud talle takistus. Hirva võisi surema, et sellepärast, et rahuleid mind tapaks. Et rahuleid tapaks kõiki, nähes minu, teeks teema kohtuta, kui ma ei ole rauda võtnud. Ja nüüd tuli siis peast ja meelte sõgeduses. Nii pidi sündima. Ja see oleks peaaegu õnnestunud nõges. See näitis ka aega minu peale. Kisendasin nõudsid, et ma maa löödaks. Ja ma oleks peaaegu surnud. Hirma oli peibitis, et lõks kinni langiks vandenõud jaoks saaks. Samal, et ta taotu ei praugitas rahuli tõrnes korabastanõus. Ei, et ta saotu ei või, kui te edasi kuulid, siis saate aru, et see kõik on tõsi. Lemmit jääs asja aegu ja inimesi. Ühe pidusu keel tahtis tagata ülvat kargama. Tema jaoks oli ülma noori ilust pidas ülvat oma maimukaseks kallikeseks. Nii nagu see oli olnud kunagi ammu, kui ülva oli teda enda sängi võtnud. Ema küsis nüüd undalek ja iseleg. Pöördus ülva poole. Kõik teise vaatasid ülvakes omakord nukkapil, kui kaotui või tunnistas. Kundel oli väikis tahtis lemmite ja teda kasvatada ja õpetada. Kundel see meeks, ka siis pidas lemmite teda veel lapseks ja nimetas oma pojaks. Kundel oligi tema poeg, keda ta ka oma lapseks ei tohtinud pidada. Kui lemmite juba peas sõge oli, siis tõi ta metsast rebase ja kutsikaid ja kasvatas neid. Oma laps võeti temalt ära ja tema tõi metsast taseme. Ja ma see juledes käeksad sundel alet kõik tes võikis temeldus. Ülva aitne ei keskis oota. Ülva ei vastanud, ta langitas pilgu sulgis silmad ja noogutas laugudega. Enne kui keegi midagi öelda jõudis, tõmbas auto ja välja undel ja hõbedast sõle. See siin on ja rebase kaenus, kes nüüd oma isenda kannu valvab. See on undel selg. Lemmita varastas selle ära ja pani rebasele kaela. Nii tundis ta oma lapsi enda lähed. Lapsi kõrats raunid, millist lapsi on. Ja nüüd võttis auto ümber. Märsist veel kaks hõbeselge. Need olid rebase samuti kaela ümber. Veel kaks rävaloma kuningapoegade selge. Ühe peale sinu nime ruunid rahuleid ja teise peal mehisamad. Sina ei ole torste sugu rahuleid. Sinu vennak ka ei olnud ja sinu poeg ei olnud. Seda ei olnud ülva auto. Jäigest tõesti sõnud. Sinu ettevad saotu ja vähemalt pilgul tähtis midagi öelda, kuid ei suutnud. Ja kiristas siis ambaid. Kuidas see oli ülva? Mis saate jooksid sa pesid ennast arvete seemine välja jooksid selle lemmite juurde, see põlgast nii väga, et ei tahtnud sigitada ühtegi tema last. See on vale siis.
ma arvan, et siis, kes kättemaks esimest päevast peale, kui see tirvelindes tootis, see väär paremat, kui see istrimaa väike kuningas, kellel on isegi laevu. Ja see teadsin, mis annab mehe üle kõige kõvem võim, see, kui see tema lapsed saab kellegi teisega. Rahul ei tera kuule, teda hüüdi sülva. Ma see tõendada asju, mis on toimud, see on mõtete sülva, aga ma saan välja öelda selle, mida sa oled teinud. Ja kui ma see välja on, nüüd on kõik see sõpistud tühjad ja väetid. Ma arvan, et sa vihkad südamest kuningavalda ja seda rahvas siin ja kuningasugusid, mis on unustanud oma sõja päritolu ja muutunud keele ja kommite pullest maarahvaks. Sina oled otsinud kogu aeg viisi, kuidas rävala kuningavalla küljest lahti kiskuda ja ruusima sõja laste kätte anda, sest seal valitsevad ju sinu sugulased. Ma lapsis seadast svealasteks kasvata ei saanud, sest kuningapäevad olid arvete hoole ajal, aga sa leidsid tuiveti, kui kaljuvalt teda õpetama hakkas. Sinus sedema kasuvema. Tuivet õppis sveakeelt ja kombed svea ja rootsid ja kaubamehed käisid ärja pääle. Enda kaubameste kaudu pidasid suhendust Elge ja oma teiste sugulastega. Ema, kas see on tõsi? Kisendas rahulid vasta mulle või ma sünnisid rauda võtma. Ilmegi kasvab kinni jõesõng ja panja kitsamaks. Varsti on härjapäe tähtsam koht kui hirvelinde. Härjapäest pidi saama Ruotsid ja linnus. Ja turkugi rävalas kaljuvaldid ja aomeelele. Rääkisid sa muidugi muud. Seda trahu rävale ja Ruotside vahel. Ja said nad nii oma nõusse. Tuivet seda midagi öelda. Näos kaame tuivet astus ette ja pöördus rahuleidi poole. See tõsi, et tülva on kogu aega punund kihla minu ja Helge koja vahel. Nüüd jõudis minu mõrsja kohal. Ta on Helge vennatuter Sigrid on tema nimi. Ta tõi laevaga, mis on nüüd minu oma ja 10 traugri ka. Jälle pidi õrnes rahuleidid altsutamata tuivetile kallale ei kargaks. Ülvad hakkavad täide minema. Jätke sa tõi väältestest. Helge sõjamehed on juba härjab päev, Helge. Nad ehitavad linnust, kaljuvald oli Ülva abimees, aga ta uskus muidugi, et toimetab ainult raval oma hüvanguks ja õnneks. Liiga hilja hakkas ta midagi kahtlustama, et õnneks. Et see pole mitte ainult abielukih, mida Ülva punub, vaid midagi palju koledamat vandenu tõrvu kuningavalla vastu. Ülva see kaljuvald oli jälil ja tappis ta. Paraku, joo, mina hirvelindesse. Ma ei tea, mis oleks olnud Ülva kavatsus, kui mind ei oleks tulnud. Undel saadetakse ära Soome, kuhu ta jääbki ja rahuleid, ma arvan, et. Ülva oleks lasknud rahuleid ilma ägedusoost tappa ühe süütu inimese keskmises kellegi kuninga mõrva töös süüdistada, siis kui tuiveti ja Sigridi pulmad on ära peetud. Eelge sõjalaevad on lähedal ootamas. Mina ei tea, sest mida küüdis tulnud. Ma vannud. Minu saabund tegi Ülvale asjad lihtsamaks. Ühes küljest võin mind kiiresti alustele ära saada. Samas kõige kasulikum oleks olnud seda teha nii, et tulles ja rahuleid riidujada. Seepärast tapab Ülu hirvu ja korraldab nii, et mina süüdi jääksin. Ning loodab, et juhtub see, mis praegu peaaegu olekski juhtunud. Et rahuleid tab mind tapab ja siis astub Ülva rahva ette ja kuulutab. Arvet ei ole ei rahuleid ega ulja sise ja hirvo ei ole tortsuste sugu. Rahuleid on sõge nagu oli ka tema isa lemmite. Ainuke tortsuste sugu päri on härjab päe isand tuivet. Jumal sõnade kinnituseks võtab Ülva raude ja põgene pärjab päele. Kui rahuleid on mind ülekohtust tapnud, ei ole ta ulja see käest Rootside abi, vastu abi loota. Õigepoolest jõuaks uljas veelinde saruga saada, mis juhtus. Aga juhtuks see, et tuivet tuleks nõudma seda, mis seaduse õigluse järele temale kuulub. Sina, keda ma olen venna, oma vennaks nimetanud, pahvatas rahuleid ja trebis tuivetis kinni. Sina toeks sõjaga minu vastu. Tuivekis kui rahuleidi käe lahti ja siis põrnsin teise ägedat otsa, kui tuivet ütles. Ma olen olnud sul ustav sind armastanud. Ülva reetlimist ei teadnud ma midagi ja selle peale võin ma rauda võtta. Saaks minu vastu tulnud kerata rahulik, kui sinul ei ole hirvelinde peale õigust, aga minul on siis ja ma oleks seda teinud, sest muidu oleks ma kaotanud oma au, ka sinna teeksin minu asame sama. Rahuleid ühidis auto, tulete meelde, mis sa minu
mulle ise lemmiti kohta rääkisid. Lemmiti pidas tuiviti teise härja.